Dobra, nie bez problemów, ale jest. Druga część Dark Soulsów. Kontynuujemy wyborną zabawę. Kto dopiero przyszedł na live'a, albo kto na YouTubie zaczął od tej części, to niech da łapkę w górę. Nie no, żartowałem. Łapkę w górę to lepiej dawać po obejrzeniu, nie przed. Ja jestem Niklaus, a to są ciemne dusze. Przygotuj się, że zdechniesz edition. I tym wesołym akcentem kontynuuję zabawę w tą grę. Sobie wezmę z ekranu kursor, bo gram na padzie, nie na myszce i klawiaturze. Skąd oni to rzucają? No ho! Ho na solo. Jak zdrowie? Wybornie. Zdrowie bardzo dobrze. Boli mnie kręgosłup, ale to od złego spania i te rzeczy. Konkretnie walło. Dropi? Ale co dropi? Co się dzieje, że dropi? Powinno działać... Co może dropić? Może DDoS? Bo u mnie jest bardzo stabilnie i pięknie. Klatki gubi. Nie gubi. Nic nie gubi klatek. No, ja widzę, czy gubi, czy nie i stwierdzam, nie gubi. Także jak coś tnie, to jest ewidentnie wina od was. Na pewno nie moja. Albo od portalu. Ale no nie wiem. Nie pomogę, nie znam się. Jak wam tnie, to se na YouTubie zobaczycie płynnie. Czarna bomba. Czarna mamba. Okej. A do obiadu siadam tak. O, jak mnie boli w krzyżu, masakra. Nie wiem, czy ja niewygodnie siedzę, czy co, przecież bardzo mi jest wygodnie. Może te podłokietniki se dam niżej. O! O! Teraz poczułem trochę ulgę. Teraz widzę na przykład, że coś mi miga. Transmisjowy ten kolorek, ale już się uspokoiło. Ja za wysoko ręce miałem i przez to mnie tak uciskało. Dobra, tu my byli. Tu patrzyli, tu robili. Idziemy do góry. Ło, ile kurwiszczów. Kurde, mało placu, mało placu. Jak szarżował. Ej, frajerze. Bić komunę! Czerwonym i czarnym rzucać tym czymś nie pozwolimy. Jakie to było piękne. To była piękna śmierć.
Na tym kablu się przez tą grę w końcu powieszę pewnie. Wolałbym nie. Dobra. Teraz wbijamy na pełnej. No, nie o to mi chodziło. Dobra, tamtych mam hajś. Lecymy. Jemu to wisi, to kici w żyć. Ej, a to... Co to? Kto to jest? Skąd on tu przyszedł? Czy tam jest jeszcze... Jest... Ho! Kutangu. Atak zmasowany. Nerwy sobie popsujesz. A tam. Dejcie żyć. Tam też jest? Haha. Niech se będzie. Dobra. Te rzuty mnie wykończą. Gul, gul, gul. Spirytus. Cisnymy. Tu będę walczył. Ach, tego nie przewidziałem. Zaatakują zdradziecko. Jak Ruscy i Niemcy. Płonę! O mój Boże! Stream pada non-stop. No, u mnie jest dobrze. U mnie jest w porządku. A jeżeli u mnie jest dobrze i jeszcze u kogoś jest dobrze, to znaczy, że tylko u kogoś jest źle. Proszę sobie to naprawić. Dobra, tamtych zostawiamy w spokoju. Główny klucz. Co tu jest fajnego? To było fajne. Chwalmy słońce. Praise the sun! Dobra, co ja tu robię? To nie jest miejsce dla mnie. Żywica złotej sosny. Okej. Raus, szkieletor. Aha, bo to ja tak przeszedłem po prostu z dupy strony. Wspaniały widok na wprost. No, góra. Fajne. Rzeczywiście.
Tam jest chyba taki wielki gościu w podziemiach zły. Jest. Skurwinox potężny. Przeciwnik, na którego pokonanie w chwili obecnej nie mam szans żadnych. Jak mi się wydaje. Także idziemy dalej. Aaaa! Ty kurwa gnoju. Ale to zrobił sprytnie. O Boże. Tam jeszcze nie idę. Tam na dole wiem, że jest taki wielki, zły boss na wprost. Ale fajne. Ua. Tu gdzieś są wrogi. A bo to było niżej. A, tam się idzie do bossa. No dobra. Ja wiem, tam jest boss. Taki, który ma... Który wygląda jak jakiś taki byk czy coś takiego było, o ile dobrze pamiętam. A tam niżej był też boss. Tylko taki mini. Gdzie on był? Tylko nie wiem, czy tam iść... Czy nie jestem jeszcze za słabiutki. Bo... Niżej jest Havel. No taki... Taki pan tam stoi i... Pamiętam, że jak kiedyś z nim próbowałem walczyć, to... Nie szło mi. Na dół nie idź. No to też tak zrobię. No, Tauros. Dobrze mówiłem, że byk. I to jest tak, że on tutaj idzie, ja muszę wydupiać i potem ja mu skaczę na łeba po prostu i on ginie, nie? No i przód idziemy sam. Cześć Racio, cześć. LOL, szmaciorze. No kurwa! Aaaa! Tak, na wieżę to tyle wiem. Dobra. Aha, i ja wiem jak ja to robiłem. Bez zbroi. Bo ja jestem za wolny w tym. I teraz zrobimy tak. O, goluśki. Opatrzność boska z nieba padła. Dobra. Będziemy tak biegać szybciutko. Nie no, tutaj pancerz mi w ogóle się nie przyda, bo ja tutaj gram z założeniem, że on mnie nie trafi w ogóle. Jeśli się uda. Dobra. Wypijemy. Sakstusa.
I teraz tak, będziemy podchodzić ostrożnie i potem wydupiam, zeskakuję mu na łeba i walę. Dobra. Aaaa! Ratunku! Uwaga! Aaaa! Tego nie przewidziałem. Alarm, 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 alarm! Sixtus! No i od razu drabina to nie jest dobry pomysł. Jest zły. Aj, aj, aj. Zepiłem to. Dobra. No, chodź, dawaj. Zajebę. Zajebę. Jeee! Jeee! Pierwsze podejście, pierwsze podejście. A. Easy. Dobrze było. Aż live'a zaczęło ścinać. Za dużo emocji. Dobra. Kosa, kosa, kosa. Wszyscy piszą Pieremie. Cześć Aga. Wszyscy piszą Pieremie, Super Niklaus, Niklaus, Nutria, etc., etc. Dobra. Zakładamy sobie wszystko. A ja mam jakieś inne miecze w ogóle. Krótki jest słabszy, mam dwuręczny. A jak to wygląda z Morgensternem? On jest do jednej ręki? Aha, nie, to miało być tak. Tutaj miałem dać sobie Morgensterna. A tutaj mam mieć tarczę. Rycerski. Szczała, pała mała. Przepaska, nie no, to nie. Aha, dobra. Ten boss się nazywał coś tam... Taurus. Tauron. Tauruson. Coś takiego. Lol, jak wyglądam. Zapomniałem o tym, że... tutaj jeszcze zbroję by wypadało wziąć. Dobra. No i okej. It's okay to be gay. Rymło się. Tylko o to chodzi. Mam mało Sixtusów. Spróbuj skok. Aha. Aha. Już. Powiem tyle. LOL. Nie wiem po co to robię, ale... tak mi się spodobało, że... muszę.
Muszę. Teraz nie wiem jak ten Morgenstern, powinien być spoko. Bo jest mocniejszy od... A ja wiem co tutaj będzie, tu będzie smok, ja to pamiętam, to jest mały spoiler. Tam będzie smok. A tam będzie jakiś ludzik. Hello. Ah, hello. You don't look hollow, far from it. I am Soler of Astora, an adherent of the Lord of Sunlight. Now that I am undead, Praise the I sun. have come to this great land, the birthplace of Lord Gwyn, to seek my very Oh. own son. You find that strange? Well, you should. No need to hide your reaction. I get that look all the time. Praise the sun. Nie wytrzymam tego. No nie wytrzymie, znowu obróciło. Ja pamiętam dobrze, że tam wyląduje smok i on będzie próbował mnie upalić, a ja tu ucieknę i będzie dobrze. Ale mogę jeszcze wyżej. Tutaj. A, indeed. Cześć Kamil, dziękuję za wypicie mojego zdrowia, smacznego piwa życzę. Właśnie, ja miałem polecieć do sklepu sobie kupić piwo, bo ja tego nie szczymam. Dobra, to zakończymy to, zagramy jeszcze, ja potem zrobię przerwę i polecę sobie do sklepu. Czy tutaj trzeba przebiec teraz? Dzięki tej wiwernie możesz farmić. Czyli co teraz powinienem zrobić? Powinienem iść tam prosto, wrócić się, czy też podjąć jakieś inne kroki. Przebiegnij most, ale nie ten. Aha. No dobra. Czy byłem w podziemnym mieście? Odpowiedź brzmi przecząco. A, bo tam, no tak, bo tam jest tylko... to się idzie potem... Gdzie to się idzie? W prawo czy w lewo na tym moście? Dobra, nieważne. Kurwa mać! Aaaa! Zajebiście. No, co to było? Aha, rozłożyła się, no dobra.
Dobra. Mamy Xixtusy. Rozdamy duszę. Na pana rycerza psikute bez S. Według gry to Wiwerna. Aha, jak we Wiedźminie. Okej. W co wydajemy? Siłę. Zostaw trochę na strzały. Ja słucham tylko Pawlosa. Pawlos jest specjalistą. Widzieliście? Świeci się. Witalność. Kostele to nie Pawlos. Pawlos, co ty byś zrobił teraz? Bo ja nie wiem. Cześć lesbijka. Witalność i siła, okej. Siła razy gwałt. Dobra. Akceptujemy i jedziemy. Człowieczeństwo 1. No tak, jestem mało człowieczy. Dobra. Muszę. To jest silniejsze ode mnie. A, przecież tam jest drabina. Skocz po strzały. W sensie do tego, doktorka. Dobra. Co jest, doktorku? O lol, nie! Ten Morgenstern to jest lipa. Nie, nie, nie. Fuck. Fuck. To jest za wolne. Fajne, ale wolne. Nie no, to było najlepsze. Dobra, idziemy do doktorka. A właśnie, a spróbujemy? Spróbujemy tego. A nie. To jest... Tego nie. Zrobimy tak, o. More power. Waka makafon. Teraz tu bym musiał wykonać ten taki... Dobra, tutaj jednak wolałbym zrobić tak. No, kurwony, chodźcie. Ido. Dobra, podejdzie to z buta i jedziemy. Z frajerem. No nie wyszło. Jestem teraz zgorszony. Ale trudno. To tak, nie tak to miało być, nie tak. Dobra. Kurwon Nummer 1 zabity.
Myślałem, że z buta mu pociągnę. No. Dobra. Zjem sobie Saxtusa. Idziemy do handlarza. Handliksusa chciałem powiedzieć. Shit. Gdzie on jest? A! Zapomniałbym. Oh, there you are. There you Still are. keeping your marbles all together? Then go ahead. Don't be a nitwit. Never hurts to splurge when you're done. Dobra. Się fajnie śmieje. Kup przedmiot. Strzały. I need some strzały. Ile mam tych strzał kupić? Bardzo, bardzo dużo, czy tylko bardzo dużo? Bo nie wiem. Dużo. A, tu mogę ustawić, no tak. 1000. Co? Dobra. Styknie. Będziesz musiał wiwernie oderwać ogon. To jeszcze jedna. Najwyżej wrócę. Oh, thank you. No, Very much. fuck you. Tu. Nig. Dobra, lecimy do ogniska. Zregenerować życie. I jadymy. Ha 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 pa para pa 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 para pa pam pa pa pam. Po co ci one, skoro nie masz pod to skilla? Po co nie mam skilla? Znaczy, że co, nie będę mógł w ogóle strzelić z łuku? Czy że jak? Nie no, mogę. Co mi gadasz, głupstwa? Mogę strzelać. Dobra. To nie jest ogon, to jest łeb. Aha, tu jest. Dobra, i teraz tak. Co teraz należy zrobić? Mam walić jej, jemu, temu w ten ogon, co się zacina? Ktoś idzie. W ogon. No dobra, ale to będzie trudne. Bo on się rusza. No dobra. A może z kuszy? Kusza ma większy damage, a strzały to jeden pieron, nie? Dobra, jak się z tego... Wat? A nie, czyli to są strzały tylko do łuku. No dobra.
A łuk ma celownik? Nie! Jezus. Nie tak. Jak z tego? Idzie z tego... Jak z tego się celuje? Aha. No ale... Jak ja mam z tego przymierzyć? Przecież... LOL. What? Left button? Aha, tak. Okej. O kurwa. Shit. Kurde, to jest trudno wymierzyć trochę. Nie muszę się kryć? A, okej. Może jak się zlink. Dobra. Ciekawe ile to potrwa. To jest dobre. Mam przynajmniej opracowaną metodę jak to trafić. Może nie będzie źle. Do oglądających na YouTubie, oczywiście oprócz tradycyjnego zostawienia łapki w górę, można ten fragment przewinąć, jak kogoś nie interesuje. Zrobię adnotację, do kiedy można przewinąć. LOL, nie mówcie, że... No ale no dużo mam tych strzał, trafiłem ją ile razy? Miało być około 25, a trafiłem ją ile razy? 5, mam jeszcze 31. Przewijanie nie działa. Na YouTubie będzie działało. Lepiej, żeby stykło tych strzał. What eternity later. Nie wolno wrzucać obrazków na czat. Boże. Myślicie, że to się kiedyś uda? Bo ja trochę powątpiewam. Można mnie wspierać jakoś, nie wiem, donatem na YouTubie, łapką w górę. Ja próbuję odstrzelić ogon, bo słyszałem, że warto.
Kupiłem strzały normalne. Dobrze, że nie kupiłem drewnianych, bo one mają jeszcze mniejszy damage. Dobra, jeszcze 22 strzały mam. Ja powiem tak, jak ja bym miał tyle strzał w ogonie, to już by mi odpadł. Czy jest szansa, że ten miecz nie wypadnie? Jeżeli nie wypadnie, to ktoś wypadnie z czatu. Jest! Jest! Wypadło! Zajebiście! Smoczy miecz! Czarny chleb, czarna kawa. Ja mam jeszcze za mało siły. Ale mogę w 2 łapach go trzymać. Ło! Fajny. I on jest taki dobry faktycznie? Jimmy 200. Starczy mi na bardzo długo. Lepszy. Chodź. Fallusie. No. Chodź. A tu fajnie idzie tak... Kurde. LOL, ja tym nie mogę się zamachnąć. Ja mogę tylko na słabego bić, bo on jest za ciężki. Ale i tak zapisz se, bo zginiesz. Ciekawe, jak se mam zapisać. Śmieszki, keszki. Powodzenia. Dzięki. A co oznacza w tym momencie ta tarcza i ta strzałka do góry? Że jestem jakiś lepszy? A tam są i szczury. Albo jedna, bo więcej nie wiem. Dobra, jolo. Nie tym! To jest trutka! No i... ja umrę. Czy ja umrę? Nie, zatruli mnie. A tu jeszcze bije. No idź. Weź spierdalaj. Nie no, umrę, nie zejdzie mi ta trutka. Mogę coś robić, żeby ona się traciła szybciej? Na przykład, jak tak będę biegał? 16 siły, a to już niedługo. Wróć do ogniska, będziesz miał bliżej odzyskać duszę. W sumie tak. Myślę, że tego mogę nie przeżyć. Tego śmiertelnego rajdu. Dobra, wracamy do domu. Wypoć. To chciałem zrobić. Nie mam odtrutki właśnie. Odessać jad. Good point. Dobra. A dobra. Nie ma tego złego. Gaz H1 przeżyłeś, no dokładnie. Ale może i to przeżyje. Ale miecz jest spoko, damage'isko ma duże. Jest dobrze.
Aha, bo oni tu teraz powrócili. Na łowy. Chodźcie, bracia. Zapraszam do tańca. Jak to było mówione we Wiedźminie. No, Sfelu. Jak on to zrobił? LOL. Tylko, że wiecie co jest najgorsze? Że te istury się zespawnowały. Ja nie wiem jak je zabić szybko, żeby one mnie... Macie jakieś protipy na to? Może z łuku? Może z łuku? Trzeba je machnąć tak szybciutko, żeby one się nie zdążyły gnoje zespawnować. Cześć Luka, cześć. No może łukiem właśnie. Tak myślę. Z odległości. Dokładnie. Albo spróbować im uciec, może spadną. Dobra, spróbujemy z łuku. No najwyżej się powtórzy jeszcze raz. Czekajcie. No ale strzelaj! Ale plus jest taki, że szczury też zginęły. O. LOL. Przynajmniej spadły. Łukiem. Z dalsza widać te szczury, tak? Zaraz zaroski zobejrzymy. Eli to je prawda, albo nie? Lol, a kajmy to wleźli na most? Co mnie to pierę do łeba? $1500 zł z nimi spadło, no niestety. Taka jest cena nierozsądnego strzelania do szczura. A jaki frajer, ja wyjdę, on mnie kopnie i ja spadnę. Umierajcie, kutangi. Dobra. Długi miecz. A, stąd je widać. Dobra, czekajcie. Spróbujemy wykonać ten manewr. Niezwykle niebezpieczny. One szczur is dead. Jaki frajer? Przyszedł. W łeba. Nie! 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 Ło. That was too much risk. A tam chyba jest jeszcze trzeci, nie?
Lol, byś spadł. Bych spadnął. Odzyskałem utraconą moc. Moc 1000 rączych koni. Czy tam jest jeszcze jeden ssur? Czy ssury tam już się skończyły? Nie! Zatruł mnie! Kurwa! Zatruł mnie! Na potęgę posępnego czerepu, moja taktyka. Czekajcie, może ja to przeżyję jakoś. Nie, bo to estusy za... Aaaa! Jebem na to, jeszcze raz. Szkoda mnie. Teraz się uda. Wystrzelaj amunicję. Żeby nikt nie zdobył. Ja przynajmniej o to się nie trzeba martwić. Logout. Właśnie. Żeby ja zginął zatruty od ssura, to godności trzeba by nie mieć było. Godności i honoru rycerza europejskiego, polskiego, śląskiego. Chodź, pizdo, klepie. Albo nie chodź. Braci twoich na wsze czasy przeklinam. 70k dusz po 3 godzinach farmienia. By tyle stracił, to by już chyba w to nie grał, tak myślę. Dobra. Dobrnęliśmy do punktu wyjścia. Ja teraz zajmuję bezpieczną pozycję. Szczury są w zasięgu wzroku. Dobywam łuk krótki. Dzierżę go w dłoni. Otwieram ogień. One szczur's dead. Lol, zit. No i się pizda przesunęła, patrzcie go. No ty guju w dubie. Kurwa, celowanie na padzie. PC Master Race, ale nie w Dark Soulsie. A! Hit and no miss. Kurwa, co ty robisz? Co? Czemu on nie strzelał z tego łuku? Dlaczego? Dlaczego? Ła! Łaka makafon. Kuwa. Kuwa. Idziemy kupić strzały. Nie mam miodu, moi drodzy, nie mam miodu. Ale zaraz sobie narobimy strzał.
Wszystko będzie dobrze. O, miodu nie ma. Ale nie ma też tragedii. Dobra, teraz ten gój w dubie. Ho! No ho! Ci zrobię, pa! Oni są... Ich nie lubię. Ich nie lubię. Oni są... nieprzewidywalni i groźni. LOL! Widzieliście go? Pa, pa, pa. Nie! Wyborny unik, panie Mikołaju. A on jest... taki dobry jest ten miecz, że to w sumie nawet... oni i tak giną, nie? Dobra, wbiję se te... trochę tych... Będziemy robić. Pofarmimy. Ojej, nie tak. Nie tak. LOL! 2 na 1 hita. Chodź tu, kawalerze. Dobra, jeszcze z 2 razy. O, dzisiaj tylko Dark Souls, planuję coś jeszcze później. Nie, później wieczorem jeszcze coś na pewno zmienimy, bo nie można cały czas grać w Dark Soulsa, bo by człowiekowi głowa wybuchła, nie? Jak to powiedział święty Łukasz, mieczem szkieletora nie udobruchasz. Teraz się już ich nie boję. Nie boję się, gdy ciemno jem. Pa la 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 la. Są tu jeszcze jakieś chopki, żebym nie musiał łazić? Tam jeszcze mogę pójść. Piston. Dobra, może jeszcze może już będzie. Aha, aha. Nie! Nie! Oh my god! Oh my god! Oh my god, my heart's broken! Oh my god! Oh my... Ah! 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 Ja w tym momencie zakończam ten odcinek na YouTube'a. Jeżeli ktoś dotrwał, to poproszę łapkę w górę, zanim się powieszę na kablu. Dziękuję, do widzenia.